la touzour donn bon konsèy a la radio. Zot la touzour lité kont tout sort linzistis. Li ékout le droi demoun dan tout domèn. Shak foi ke nou la bezoin, li la roulé la min. La kont la vi avèk li, i pas pa ditou. Li indik tout démarsh i fo alé fé. Li indik tout bann biro i fo pasé. Kan i fo osi konsèy, sé lèt pou demandé. Oté madam Bot, ti koné bien ke ni èm atoué. Isi La Rényon, ke la èt bonpé maléré. Toué la tir osi bonpé demoun dan malizé. Oté madam Bot, i fo apiy in not konm toué. Oté madam Bot, ti koné bien ke ni èm atoué. Isi La Rényon, ke la èt bonpé maléré. Toué la tir osi bonpé demoun dan malizé. Oté madam Bot, i fo apiy in not konm toué. Oté madam Bot, pou moin, ou lé konm in momon. Ou néna bon répitasion isi lil La Rényon. I trouvra pi zamé in not konm ou. Mi remèrsi aou pou sak ou fé pou nou. Oté madam Bot, pou moin, ou lé konm in momon. Ou néna bon répitasion isi lil La Rényon. I trouvra pi zamé in not konm ou. Wi, mi remèrsi aou pou sak ou fé pou nou. Oté madam Bot, ti koné bien ke ni èm atoué. Isi La Rényon, ke la èt bonpé maléré. Ke la tir osi bonpé demoun dan malizé. Oté madam Bot, i fo apiy in not konm toué. Oté madam Bot, ti koné bien ke ni èm atoué. Isi La Rényon, ke la èt bonpé maléré. Oté madam Bot, i fo apiy in not konm toué. In zour kan ta fèrm lé zié, ti sera dan paradi Bondié. In zour kan ta fèrm lé zié, ti sera dan paradi Bondié. In zour kan ta fèrm lé zié, ti sera dan paradi Bondié. Madam Od. Ba oui. Ou la fé in morso pou madam Od. In ti morso, oui. Ah, ou yèm bien madam Od. Ba oui, mé sa sé in fanm, in pilié de La Rényon. In pilié de La Rényon, oui. Ah oui, oui, sa sé, fo pi, ah, fo pi, li la èd bonpé demoun, hein. Ah oui, oui, ouais, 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 ouais. Èl lé rokomandé avèk akizé de résépsion. Tout. Ouais. Voilà, parske mi antann èl a la radio. Oui. Mi oi sé zafèr ke li di, bin, lé intérésan, é mi di, oh, in moun konmsa, bin, i trouv pa tou lé zour. I trouv prèsk pi. Ouais, ouais, ouais. É kan ou la ékri sé morso-la, hein, é lé tèks-la, koman la arivé ? Bin, parske ou koné ali dopi lontan. Bin oui, bin, èl la èd amoin osi. Ah, sé pou sa. Dakor, sé pou sa osi. Èl la èd amoin parske moin té pèrdi dan tout sé tan zafèr. Ouais. Èl la di amoin koi i fo fèr, mi trouv pi mon shomin, an fin de kont. Ouais, ouais, ouais. Èl la mont amoin, bin, astèr, moin la, mié osi, èl, avèk in ti shanson, voilà. Ouais, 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 ouais. Ah, di fé plézir ali, ou fine mont ali in ti kou de shanson ? Bin, èl la fine ékouté parske èl la fine fé si Freedom. Ah, ou la fé si Freedom. É la, mi kont fé in ti manzé. Hein. Zistoman, avèk ou, lé posib, bon, ouais, invit ali. Lé posib, èl va vni, anfin, bin, lé bon. I fo mi parl avèk èl. Oui, ouais, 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 ou koz in ti kou avèk li. Hein, ou di, vien fé in ti tour. Li la fini, li koné isi, li. Bin, in kou, li la trè lontan, li la fé in rougay la mori. Ali avèk Françoise Guimbert. Ah oui, oui, sa, na lontan, na kèlk zané de sela, oui, bin, lé kamarad de madam la, voilà, voilà, mèm le préfé du tan, li lété la osi avèk nou. Oui. Isi, bin, ouais. Oui, oui. Li frékant la haute société, li, ou koné ? Hein ? Bin, li frékant la haute société, li. Kisa ? Madam Od. Ah bon ? Bin, sé pou sa ke li gingn èd aou. Ouais, ouais, oui. Parske si li frékant pa la haute société, la, li gingn pa èd aou. Li gingn pa, voilà. Bin oui, parske, hein, si li la bezoin in ti konsèy par la, si li la bezoin konèt in ti pé le direktèr de la Caisse de Sécurité Sociale, hein, si li la bezoin konèt in ti kou le préfé, si li la bezoin konèt in ti kou le prézidan dé zasosiasion, dé bank, par égzanp, bin, ou oi kan ou na in ti problèm la, li apèl banna, hein, li di, hein, mé non, moun la apèl amoin la, ou gingn pa rann azot in ti kou sèrvis. Sé vré, hein. Li fé le lien ant banna é zot. Ouais, bin, é zot é nou. Ouais, voilà. Hein ? Voilà. Madam Od, sé in bon moun. É mèm pou ou, néna in ti zafèr osi. Pou moin osi, ou la ékri in morso ? Ah, bin, lé la. Koman li fé sa ? Bin, lé la. Hein ? Ou la ékri in morso pou moin, pou Kanal Austral. Ah oui. Hein ? Parske banna dèrnièrman la, Michael la ékri in morso osi pou Kanal Austral. Oui, oui, voilà, mé andan, té parl rienk de moin. Donk, mi di, ah, lé pa bon. Hein ? Ouais, ouais. Hein ? In morso ou la ékri pou moin. Le soir, ou dor pa, ou koi ? Ah, défoi, mi gingn pa tro somèy. Ou gingn pa somèy ? Hein. Bin, i fo mi rod parske la, lé... Ouais, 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 ouais. Konbien morso ? Té, gard la kantité morso néna. Konmsa la, la, zistoir brakonié, zistoir, sa sé zistoir brakonié, sé mon kamarad, ouais, sa, hein. Ti zour, Madame Odd, Séga Madame Odd, la suite, fèy niméro 1 osi, sé in morso, fèy niméro 2 osi, sé in morso, fèy niméro 3 osi, sé in morso. Voilà, Bassin Labou. Bassin Labou. Alé, bon, fé pa tro lintrodiksion, alor, nou na pa tro le tan. Fé vitman, alor. Fé vitman, alor. Lé bon, alor, hein, parske non, mé ou la marké laba, introdiksion mizikal, hein, bon, oui, oui, alé, dakor, in morso pou Kanal Austral. Voilà. Mon ti konté, alé, Bassin Labou, dan la komine Sint-Sizane. Pou ti alé kuiziné, in zafèr, prestasion, la mizik. Ah non, i fé pa konmsa, sa. Non, non, i fé pa konmsa, sa. Non, non, la, mi kas lé kui, moin, la. Ma kas le morso, voilà. Alor, koman i fé ? Mon ti konté, Bassin Labou, dan la komine Sint-Sizane. Ti alé kuiziné, fé in prestasion mizikal. Mon ti konté, Bassin Labou, dan la komine Sint-Sizane. La natir ki lé magnifik otour plato Kanal Austral. Mon ti konté, Bassin Labou, dan la komine Sint-Sizane. Ou la vi sa ? Ah oui, zoli. Zoli, hein ? Mon ti konté, Bassin Labou, dan la komine Sint-Sizane. La natir ki lé magnifik otour plato Kanal Austral. Mon lans in gro big up, sa lé normal, in gro big up, Kanal Austral, in gro big up pou Jean-Claude èk tout lékip. Mon lans in gro big up, sa lé normal, in gro big up pou Kanal Austral, in gro big up pou son piblik sinpatik. Mon lans in gro big up, sa lé normal, in gro big up pou Kanal Austral, in gro big up pou Jean-Claude èk tout lékip. Mon lans in gro big up, sa lé normal, in gro big up pou Kanal Austral, in gro big up pou son piblik dinamik. Sak foi moin ti alé laba, ti présé pou moin retourné. Moin gété la moin ki lokazion pou prézant mon liné pou sa. Sak i di donn moin bèl sansasion, in gran, gran zémosion. Sak i di donn moin pa rêvé, oui, sé in super réalité. Moin trouvé Calix, François, Patrick, Toto, Bernard èk Richard. Néna Coco, Julie ki té fé in bone prézantasion. Gard lékip i prézant in bon lémision, i donn bon zodision. Nou pa fé in piblisité, sak moin di la sé la vérité. Mon lans in gro big up, sa lé normal, in gro big up pou Kanal Austral, in gro big up pou Jean-Claude èk tout lékip. Mon lans in gro big up, sa lé normal, in gro big up pou Kanal Austral, in gro big up pou son piblik sinpatik. Mon lans in gro big up, sa lé normal, in gro big up pou Kanal Austral, in gro big up pou Jean-Claude èk tout lékip. Mon lans in gro big up, sa lé normal, in gro big up pou Kanal Austral, in gro big up pou son piblik sinpatik. In gro big up pou son piblik dinamik. In gro big up pou Jean-Claude èk tout lékip. Lulu. Voilà. Ah, Lulu. Mèrsi, mèrsi bien, mèrsi bien. Lulu, néna in afèr i inkièt amoin. Oui, i inkièt amoin. Akoz ou la fé in morso an morisien ? Ou koz morisien, ou ? Non, bin, mi koz pa, mé mi fé in ti pé konmsa, mi rod in ti pé zafèr. Ah. Donk, ou la trouvé ke fé in morso pou Kanal Austral an morisien, lé méyèr. Bin, i fo shanj in ti pé. É bann la vi anou laba, Moris. Anfin, Moris, ou in pé kréol, batar in pé. Ah, non, batar, alor. Ah, bin, sé in batar, lé bon, alor. Sé in batar, lé bon, alor. Mé lé pa vréman morisien, mé... Hein, an tou ka, mèrsi bien, hein, ke se soi an morisien, an batar ou an rényoné, pa grav, hein. Ouais, in ti morso, le kèr i kont. Voilà. Sé sa, hein. Mèrsi, sé sa, sé sa, hein. Mé kan ou la ékri morso la, kan ou la ékri morso la, kan ou la ékri sa ? Bin, ah bin, sa i doi avoir, moin la komans apépré, na apépré 2 moi, moin la komans mèt Ah, na 2 moi, pa lontan. Non, non, non. Hein, ou té koné, ou té vien isi, ou di konmsa, ou fé in ti morso. Voilà, Kanal Austral. Oui, ou lavé di amoin, ou lavé di amoin, hein. Na dé, moin la fini fé dé. Dé morso pou Kanal Austral. É la, lot lé pa parèy, mé moin, lot la morisien mèm ? Lot in ti pé an kréol. Ah, dakor. Non, moin, bann Rényoné sra in pé pli kontan. Non, bin oui, oui, oui. Non, mé la proshèn foi, fé in malgash osi, Richard lé la, donn aou koudmin. Bin, si li gingn donn amoin, mi fé mèm. Bin, Richard, apré, i tradui pou ou, ou koz an malgash. Malgash osi, bin, poukoi pa ? Ah, ou gingn fé tout zafèr, ou, Lulu. Poukoi pa ? Tout zafèr, ou gingn fé. Non, non, malgash, sa in pé dir pou moin, sa. La, kèl morso i marsh bien ? Kèl morso dèrnièrman ou la bien fé ? I marsh bien, bien, bien. Pou nou fini, hein, nou tann tourn in ti émision, nou dé ou la, la, in ti fas a fas, in ti... Bin, la, moin lé la, pa mal, anfin, la, moin la fé anrozistré. ki fé avèk Richard, hein. Ouais, ouais. Le morso lé avèk li. Ouais, ouais. Justement, le morso ke mi vien de fé la, Jean-Claude, la, lé avèk li. Ouais, ouais. É li, apré, i travay dési. Bah, ouais, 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 ouais. É apré, nou la sort ali. Ah, lé bon, alor. Fé in ti klip. Lé bon. Voilà. Lé bon. Kèl morso ou la fé dan out parkour mizikal ke la bien fonksioné, ke demoun i èm bien, mèm ? Ben, moin la repri le morso osi. Lekèl ? Moin la, par égzanp, moin la repri Marie-Jocelyne de Géréon, Jean Géréon. Ah, fé in ti kou pou nou, fé in ti kou. Ok, ben la, mi sa boir in ti pé dolo. Ah. Mi lé in ti pé fatigé, moin la, parske moin lé in ti pé diabétik. Ah, ouais, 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 ouais. Mi san amoin in ti pé pa tro an form. Lé bon, alé, bon, alé boir in pé dolo. Talèr, ou lé isi, néna dolo laba, koté Bernard laba la, anba laba. Ma trouvé in ti pé. Ou va trouv in pé dolo. Oui, oui. Hein, parske isi la, néna tout zafèr, mé dolo i sèrv rien pou bingné isi, ou koné. Ah non, na pi dolo pou boir isi. Néna dolo pou boir isi ? Ah, parl pa. Ah oui, néna la rivièr dan le fon laba. Oui, oui. Bah, ouais. É la, ou koné, la, bisik i kol pi, astèr. Bisik i kol pi. Ah, mé la, lé intèrdi, la. Ouais, 6 moi. Lé intèrdi. 6 moi intèrdi é 6 moi ou pé pèsh le bisik. Ou la antann sa ? Bah, hein ? Sa, sé pa pli mové. Ah, lé pa pli, omoin i prézèrv la natir, omoin konmsa, la proshèn foi, nou nora in ti pé plis. Épi, banna va ariv in pé ziska Mon Rivièr isi, parske i ariv pa ziska Mon Rivièr isi. Ah. Ben oui, ben, tout fine mor dan le fon laba, i trap tout. Ah, non, i fo lès in pé. Eh, Lulu, mi pèrd pa le tan, alon boir in ti pé dolo. Alon boir in ti pé dolo. Alon boir in ti pé dolo, la. Mé bon, eh ben, nou di banna orevoir, alor. Hein ? Hein, banna va ékout in morso dan lémision de kuizine de Rogers, avèk son ékip. Lé bon, hein, li va ékout le morso. Lé bon ? Pa de problèm. Voilà, dan la semèn proshèn. La semèn la ou la semèn proshèn. Lé bon, Rogers ? Lé bon, ok. Hein ? Ah, ou nou ékout tout bann morso osi. Ah ben, ékout, ben, sé kan sa ti vé, hein. Sé sa, lami. Sé sa, sé sa. Sé sa, lami. Kan ou lé dan le malizé ou dan le bon mashin, sé sa, lami. Mé voilà. Ou kèl malizé ou lé, ou lé pa malizé, li, zamé. Ali, li lé retrété dopi mi koné pa konbien d'ané, hein, li okip son tan ant le troizièm az é son zardin. Exact. Voilà, la di aou konmsa, li la plant 50 pié. Maniok. Maniok. Ah, di son manièr, o pèr volèr ? Non, le pèr. Mé ti poi, na moin 100 pié, na in demi éktar. Lé bon, la. Ti poi. La, la. Lé bon, lé bon, la, ok. Bon, mi sa oir in ti kou Lulu, lot koté, laba, parske sé Lulu not atansion zordi, Lulu. Hein ? Ou la trouv dolo, alor ? Bernard, ou la gingn dolo pou Lulu ? Ah, Lulu, Lulu, Lulu. Mi rès in ti pé avèk ou, moin, la, parske mi atann koz in ti pé avèk ou, la, hein. Ouais, ouais. Hein, akoz ou la mèt sou bra in tré solman ? Ah, ben, sa, sé koman té marmay, té ankor ti marmay, la, mé san konprann tro. Ah, ou mèm la tatoué, ou la tatoué in tré. Sa marmay la, la Bassampierre la fé sa. Hein ? Ah, marmay Saint-Joseph la fé sa. Ah bon ? Té ankor marmay. Hein ? Ah bon ? In tré a droit, in tré a gosh, in poin a gosh. In poin a gosh. In poin a gosh. Bah. In tré a droit, in poin a gosh. Ou la fé le I. Ben, le I. Ben, i di Lulu, i di pa Lili. Lulu. Sé Lulu. Voilà. Ben, bon, Lulu, la proshèn foi, nou artrouv alor. Ah oui, lé bon, pa de problèm. Lé bon, hein, dan in ti émision ousa nou va fé in pé la mizik in ti pé pli lontan. Ben oui, parske la, moin néna in ti zafèr osi pou moin fé, moin noré pou moin fé laò dan zit, dan gran zafèr la osi, laò, sé, èske mi montré, si zamé in zour i fé in manzé laò. Nou va artrouv laò alor, a Cilaos. Ben, nou fé, dan mon ti zafèr, nou fé laò. Lé bon, pa de problèm alor. Ou amenn le klavié ? Ah, i amenn tout laò. Lé bon, lé gayar laò. Mé si voizin i kri, koman i fé ? Ah, nou kri pa, sa lé dan zit privé, i kri pa, na poin voizin. Mé non, nou, si na dot klian dan le zit, koman i fé ? Non, na poin klian la. Ah bon, i pran le zit rienk pou nou alor ? Non, sé nou, sé nou. Lé bon, dakor alor. Mé ou koné zafèr ou alor ? Ah oui, sé in gran kamarad amoin. Ah bon, ben lé bon alor. Sé Christian, Christian Dijoux, lé konm in frèr amoin, sa. Ben lé bon, nou fé in ti koukou alor. É son zafèr, sé le Vieux Pressoir, sé le nom de son zit. A Cilaos. A Cilaos. Lé bon. Lé Brasèk. Lé bon. Lulu, mèrsi bien. Mi lès aou boir, mi annuiy pa ou tro. É nou artrouv in proshèn foi, lé bon ? Non, mi annuiy pa moin. Lé bon. Alé, nou artrouv. Nou artrouv, lé bon. Lé bon. Kanal Austral. Ah, ah. Kanal Austral, vive la télé. Bann réyonné, Kanal Austral. Kanal Austral, vive la télé. Bann réyonné, Kanal Austral. Kanal Austral, vive la télé. Bann réyonné. Sé sa. Alon, sé sa. Yeah, yeah. Alon, alon, alon. koz pou nou. Ala lo soin, san viann avèk zili. Rozièr lé la, fé shant pou nou. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé. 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 La mizik, Calix avèk Fernand, François Léna, tous les soirs, Bazin Lamour. La kuizine, Calix avèk Fernand, Toutou Royena, tous les soirs, Bazin Lamour. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral. Regardé dans le monde entier. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral TV, la télé. Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral. Tout le monde !